أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге берген ниъматлары саялы, бизин бусурманлардан этип, оьзюн сююп, оьзюнден къоркъагъанлардан этген саялы. Ва Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин булай мажлислеге жыягъан саялы, гюнагь мажлислеге жыймайлы. Ва Аллагьу Тааладан тилейбиз шу мажлислени гьюрмети учун, шунда охугъан гьадислени гьюрмети учун, шуланы берекети учун, шу гьадислени бизге етишдирген алимлени берекети учун Аллагьу Таала бусурманлагъа эркинлик берсин, я Аллагь. Гавурланы зулмусундан чыгъарсын бары бусурманланы, я Аллагь. Айрокъда бек Палестинадагъы бусурман дин къардашларыбызгъа. Аллагьу Таала бизин юртгъа да дослукъ, бирлик, татывлукъ берсин. Ислам динни алгъа салып, дин айтагъан кюйде яшама насип этсин. Ондан сонг биз Риядус Салигьин китапны охуй туруп, имам Навави язгъан, рагьматуллагьи алайгьи, биз зулмуну гьакъындан айтылгъан бёлюкге етишгенdik, 216-нчы гьадисдебиз. وعن أبي أمامة إياس بن ثعلبة الحارثي رضي الله عنه. Бу асгьаба айта: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. Къайсы адам ялгъан ант этип, тийишли тюгюл, оьзюне тийишли тюгюл башгъа бусурман адамны гьакъын алса, шо адамгъа Аллагьу Таала жагьаннемни борч этежек ва женнетни гьарам этежек дей. Башгъа адамны гьакъын адам алса, ялгъан ант этип, шо адамгъа Аллагьу Таала жагьаннемни борч этип, женнетни гьарам этежек дей. فقال رجل, о заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир адам айта: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله. Бир гиччи зат буса да, бек багьалы тюгюл, бир гиччи зат буса да шолай деп айта, я Расулаллагь. فقال, о заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: وإن قضيب من أراك. Арак терекден бир бутагъы буса да деген. Шо сивак бар чы биз къоллайгъан, шо буса да деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Сен башгъа бусурман адамны гьакъындан алсанг шо сивак чакъы затны да, шу зат сагъа да тие деген. رواه مسلم, имам Муслим гелтирген бу гьадисни. وعن عدي بن عميرة رضي الله عنه قال, бу асгьаба айта: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны айта туруп эшитдим дей: من استعملناه منكم على عمل, сизин къайсыгъызны бир ишге салсакъ, бир адамлар булан аралыкъ юрютеген, яда мал жыягъан, мал уьлешеген, яда бир пача этип, бир зат этип, шолай бир ответственный ерге ишге салсакъ, فكتمنا مخيطنا فما فوقه. Ва шо адам бизден яшырса, مخيطا, бир инени дей, ине чакъы затны ва шондан оьрдеги затны дей. كان غلولا يأتي به يوم القيامة. Шо алгъан заты шону гъулул болажакъ дей. Гьакъсыз, ялгъан этип алгъан зат болажакъ шону янына, шону тутуп къыямат гюн гележек шо адам дей. فقام إليه رجل أسود من الأنصار. Бир адам, къара адам гелме де гелди Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны ансарланы арасындан. Гьали бу гьадисни гелтирген асгьаба айта: كأني أنظر إليه. Шо гьадисни айтып турагъан заманда, бу сагьат шону гёрюп турагъандай айтаман сизге деген. Бир адам гелме де гелип, فقال, айтгъан: يا رسول الله، اقبل عني عملك. Сен магъа салгъан шо ишни менден тайдырт деген. Гьали бу гьадисни эшитген заманда бу асгьаба къоркъмакълыгъындан гелип айтгъан: я Расулаллагь, мени тайдыр сен мени салгъан ответственностьгъа деген. قال, о заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: وما لك? Не болду? Не учун тайма сюесен деген. قال, о заман бу адам айтгъан: سمعتك تقول كذا وكذا. Сен булай да, булай да айта туруп эшитдим деген. Ай, шо алда айтылгъан гьадисни. О заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам قال, айтгъан: وأنا أقوله الآن. Гьали бу сагьатда шуну айтаман деген. من استعملناه منكم على عمل فليجئ بقليله وكثيره. Кимни биз бир ерге ишге салсакъ, бир ответственность берсе, бир иш берсе, шо адам аз затны да, кёп затны да бизге алып гелсин деген. فما أوتي منه أخذ. Сонг шо адамгъа берилген затны шо алажакъ. وما نهي عنه انتهى. А огъар берилмеген затны алмай гери урулуп къалажакъ деген. رواه مسلم, имам Муслим гелтирген. Тайып къалды деп айтмагъан бу адамгъа. Ишни юрютюгюз, сизге гелген бар затны гелтирип бизге гёрсетигиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюне айта: тийишли затны бережекбиз, тийишли тюгюл затны сизден гери уражакъбыз, сиз де шуну алмай къояжакъсыз деген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бек агьамият бере болгъан башчылагъа, любой ишни башын тутгъан адамгъа, акъча булан яда инсанланы гьакълары булан иш юрютеген адамлагъа бек агьамият бере болгъан. Шо адамлар ялгъан айтса, яда шо адамлар хыянат этсе, яда шо адамлар адамлагъа башгъаланы гьакъларын акъча янындан, мал янындан алса, шоланы сораву бек уллудур. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال, Умар асгьаба радияллагьу ангьу айта: لما كان يوم خيبر أقبل نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا. Хайбар къазават гюн бир нече адам асгьабаны арасындан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны булар юрюп айтып башлагъанлар: فلان شهيد, пеленче адам шагьит болгъан, وفلان شهيد, бу башгъа адам да шагьит болгъан деп. حتى مروا على رجل, гьатта булар бир адамны янындан гетди, فقالوا, айтгъан: فلان شهيد, ону атын айтып, пеленче де шагьит деп. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, о заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: كلا إني رأيته في النار في بردة غلها أو عباءة. رواه مسلم. О заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: тюгюл деген, бу шагьитлени арасындан тюгюл деген. Мен муну гёрдюм жагьаннемде деген, шо уьстюне алгъан бир халат булан, бир накидка булан гёрдюм деген. غلها, шону гьакъсыз ялгъан этип алгъан оьзюне. Гьатта адам Аллагьны ёлуна шагьит болагъан ерге чыкъмагъа чыгъып, шонда ялгъан этсе, ялгъан айтып, оьзюне тийишли тюгюл зат алса, шо адамны шагьитлиги де къабул болмайдыр. Шо гьадисге гёре, шо адамны шо алгъан бир халат, о уьстюне ташлагъан зат, бурда деп айтагъан, абаатун деп айтагъан зат, уьстюне ташлагъан бир халат. Гьатта шо зат саялы да адам башгъа бусурманланы топурагъын аламыса, акъчасын аламыса, намусуна тиемисе, о дагъы да артыкъ болмагъа тарыкъ. عن أبي قتادة الحارث بن ربعي رضي الله عنه, бу асгьаба айта, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьакъындан, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан айта: أنه قام فيهم فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам асгьабаны арасында турмада туруп айтгъан: Аллагьны ёлуна жигьад этмек, والإيمان بالله, Аллагьгъа инанмакъ, أفضل الأعمال, бары да амалланы лап да сыйлысы шо деген. Аллагьны ёлуна жигьад этмек ва Аллагьгъа иман салмакъ. فقام رجل فقال, бир адам турмада туруп айтгъан: أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي؟ Сен нечик эсинг, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорай, мен Аллагьны ёлуна шагьит болуп оьлсем, мени бары да гюнагьым гечилеми деп. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, бу адамгъа Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: نعم, гечиле деген. إن قتلت في سبيل الله, сен Аллагьны ёлуна оьлсенг, сени оьлтюрсе Аллагьны ёлуна, وأنت صابر, сен де сабурлукъ салгъан гьалда болсанг, محتسب, Аллагьдан да зувап къарагъан гьалда болсанг, مقبل غير مدبر, алгъа багъып чабып турагъан, артгъа къачагъан заманда тюгюл, алгъа багъып чабып турагъан вакътиде де болсанг, шо заман сени бар гюнагьынг гечилежек деген. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сонг Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къайтарып бугъар сорагъан: كيف قلت, нечик айтдынг, янгыдан айт деген. Сени соравунг нечик эди, янгыдан айт магъа деген. قال, бу адам айтгъан: أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ Сен нечик айтасан, мен Аллагьны ёлуна оьлсем, Аллагьны ёлуна мени оьлтюрсе, бары да мени гюнагьларым гечилеми деп сорагъан. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, о заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: نعم, гечиле деген. وأنت صابر, сен сабурлукъ салгъан гьалдамысан, محتسب, Аллагьдан да зувапгъа къарагъан гьалдамысан, مقبل غير مدبر, алгъа багъып барагъан заманда, душмангъа чапгъын этип барагъан замандамысан, къачып бармаймысан сен? إلا الدين деген. Борчдан къайры деген. Адамланы алдына, арасына борч гечилмей деген. Къалгъан гюнагьларынг гечиле деген. هكذا قال لي جبريل, шо кюйде магъа гьали Жабрайыл малайик гелип айтды деген. Биринчи жавап берген, бары да гюнагьынг гечиле деп. Сонг айтгъан, къайтара айт соравунгну деп. Айтгъан заманда булай жавап берген, борчдан къайры затынг гечиле деген. Шо кюйде гьали Жабрайыл малайик магъа гелип айтып гетди деген. Борч деп айтагъан зат гьатта адам шагьит болса да гечилмейген затдыр. О саялы адамлар булан аралыкъны болгъанча биз арив этмеге тарыкъбыз, болгъанча маслагьатлы юрютмеге тарыкъбыз. Бола-бола туруп адамны ихтияры ёкъ борчун созмагъа да, адамны гьакъларын бермей къоймагъа да. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: أتدرون من المفلس؟ Сиз билемисиз муфлис ким экенин? Муфлис деп айта банкрот адамгъа. Банкрот ким экенин билемисиз деп сорагъан. قالوا, о заманда асгьабалар айтгъан: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع деген. Бизин арабызда банкрот адамгъа саналына олай адам, оьзюню акъчасы да ёкъ, матагьы да ёкъ адам деген. فقال, о заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة. Мени умматымдан банкрот болагъан адам олай адамдыр, оьзю къыямат гюн болгъан заманда гележек къылынгъан намазлар булан, тутулгъан оразалар булан, берген закатлар булан. ويأتي, шо гьалда гележек, وقد شتم هذا, бир адамгъа яман сёйлеген, яман затлар айтгъан бир адамгъа. وقذف هذا, бир адамгъа далили ёкъ кюйде гюнагьларда обвинять этген, зина этген, башгъа тюрлю затны. وأكل مال هذا, башгъа адамны малын ашагъан гьакъсыз. وسفك دم هذا, бу башгъа адамны къанын тёкген. وضرب هذا, бу адамгъа ургъан. فيعطى هذا من حسناته, бу гьали бу адамгъа муну зувапларындан берилежек. ويعطى هذا من حسناته, башгъасына да зувапларындан бережек. فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه, бу адамны яхшы амаллары, шу къылгъан намазлары, тутгъан оразалары, берген закатлары битип къалса, гьакъларын берип битгенчеге, нете? أخذ من خطاياهم, бу зарал этген адамланы, бу зулму этген адамланы гюнагьларын алып, فطرحت عليه, бу адамгъа ташлажакъ дей. ثم طرح في النار والعياذ بالله, сонг жагьаннемни отуна ташлажакъ дей, Аллагь сакъласын. رواه مسلم, имам Муслим гелтирген бу гьадисни. Намаз да къылгъан адам, ораза да тутгъан адам, закатын да берген адам, адамлар булан аралыгъы арив болмагъан саялы, ахыры жагьаннем болуп токътай. Аллагь сакъласын. О саялы адамлар булан затгъа адам эришип, ябушуп, башгъа зат этип, бир-бир адамны эсине геле, биревню къоркъутуп болса, биревню акъчасын алып болса, бизин заманда айтылгъаны, биревню кинут этип болса, бир уллу иш этгендей оьктем болуп гёрелер адамлар. Амма тек къыямат гюн болгъан заманда утдуражакъ янгыз бу адам. Бу гьали бугюнгю гюнде башын да гётерип, оьктем болуп юрюйген адам, биревню сансынмай. Къыямат гюн болгъан заманда гьар адамны гьакъларын Аллагьу Таала алып бережек, гьар этген яхшы ишлерине артда да гюнагьларын да бережек. О саялы биз шу гьуснул хулукъ деп айтагъан затгъа бек агьамият бермеге тарыкъбыз. Шу Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисине: «Сен башгъалар булан олай аралыкъ юрютмеге тарыкъсан, сени булан нечик юрютгенин сюе бусанг». Шу затны оьзюбюзге бир яшавда главный зат салып, шогъар гёре юрюме тарыкъбыз. وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Умму Саламат радияллагьу ангьадан айтылып геле, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан деп: «إنما أنا بشر». Гертиден де мен адамман деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. «وإنكم تختصمون إلي». Сиз оьзюгюзню эришивлеригизни алып гелесиз мени яныма, бизин арабызда гьукму гес деп айтып. Гьали эки адам эрише, экигиз де гелесиз мени уьстюме, гьукму гес деп айтып дей. «ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض». Балики, болма бола, сиз гьали экев гелесиз, бир адам тюз, бир адам тюз тюгюл. Сизин биригиз оьзюню пасигьлиги булан оьзюню далилин бек арив айтып бола дей, тюз тюгюл адам. А тюз адам сёйлеп болмайгъанлыгъыны, арив айтып болмайгъанлыгъындан бу оьзюню тюзлюгюн доказать этип болмай къала. فأقضي له بنحو ما أسمع. Сонг мен гьукму гесемен дей оьзюм эшитген затгъа гёре. Оьзюм эшитген затгъа гёре. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: فمن قضيت له بحق أخيه فإنما أقطع له قطعة من النار, дей. Кимге мен гьукму гесип къойсам, оьзюню дин къардашыны гьакъын алагъан кюйдеги, шо адам билсин, мен шо адамгъа жагьаннемни гесегинден бир гесек гесгенмен, дей. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне бара, соравун, оьзюне болгъан ситуациясын айта, оьзюне къыйышагъан кюйде. А бу, на самом деле, тюз адам айтып болмай къала. Ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, гьали тынгла, айтгъан, эшитген затына гёре, сен тюзсен дей тюз тюгюл адамгъа, сен тюз тюгюлсен дей тюз адамгъа. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып билдирген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кимдир? Айтгъан сёзге гёре, загьирине гёре гьукму гесе. Оьзю тюз экенни билсе де ичинден. Амма тек адамлар айтгъан затгъа гёре гьукму гесе. Сен арив сёйлемеклигингден тюз тюгюл ерде утуп къойсанг, сен бил, мени гьукмум сагъа жагьаннемден бир гесек деген. Шо кюйде ким гьали документлер булан, бир затлар булан биревню утуп къоюп болса, биревню акъчасын алып болса, биревню гьакъын алып болса, бу дюньяда шо копейканы утуп болса, шо адам билсин, жагьаннемни оту тутгъан бола, башгъа адамны гьакъын алса. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, Ибну Умар радияллагьу ангьума айта, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей: لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. Бусурман адам динине эркинликде токътамажакъ дей, эркинликде болажакъ, Аллагьны рагьмусундан умут уьзмежек адам дей, башгъа адамны, гьарам болгъан адамны къанын тёкмей туруп дей. Бир адамны оьлтюрюп къойса, Аллагь сакъласын, шо адамны динине эркинлик таяжакъ дей. Ва мунда Ибну Аллан рагьматуллагьи алайгьи гьадис гелтире, оьзюн гелтире Ибну Мажа. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айтгъан дей: من أعان على قتل مؤمن ولو بشطر كلمة. Ким кёмек этсе бир муъмин, бусурман адамны оьлтюрмеге, ярты сёз булан буса да, لقي الله مكتوبا بين عينيه, шо къыямат гюн Аллагьу Таала гьисабыны алдына баражакъ, шону гёзлерини арасына язылгъан гьалда, آيس من رحمة الله, Аллагьны рагьмусундан умут уьзген адам деп айта. Бусурман адамны оьлтюрме кёмек этген адам. Гьакъсыз. А оьлтюрген адам нечик болмагъа герек? عن خولة بنت ثامر الأنصارية. Хавлатдан айтылып геле, оьзю Ас-Самирини къызы болгъан, оьзю ансарланы арасында къатын болгъан. هي امرأة حمزة رضي الله عنه, бу болгъан Гьамзатны къатыны. Аллагьны разилиги болсун экевюне де, وعنها. قالت, бу айтгъан: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, мен Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны айта туруп эшитдим дей: إن رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة. Гертиден де бир адамлар деген, оьзлер Аллагьу Тааланы малы булан къоллайлар, распоряжаться этелер, بغير حق, оьзлеге тийишли тюгюл затда. Башгъа адамланы малын ала, башгъа адамлагъа тийишли затны оьзлеге ала, шолай адамлар, فلهم النار يوم القيامة, шо адамлагъа жагьаннемни оту дей болажакъ къыямат гюн болгъан заманда. رواه البخاري, бу гьадисни имам Бухари гелтирген. Шу ерде бите зулмуну гьакъындан имам ан-Навави рагьматуллагьи алайгьи жыйгъан гьадислер Риязу Салигьинден. Имам ан-Навави рагьматуллагьи алайгьи, эс этген бусагъыз, китап башлангъандан берли зулмуну гьакъындан лап да кёп айтды деп айтса ярай. Неге тюгюл эсе, ихласны гьакъындан да кёп айтгъаны, ниятны таза этмекни гьакъындан, зулмуну гьакъындан да кёп айтды. Неге тюгюл эсе де, сен яхшы ишлер этме де этип, инсанлагъа зулму этсенг, алда айтылгъан пайда ёкъ. О саялы шунда кёп эсгерди, биз эс табагъан кюйде, зулмудан сакъ болагъан кюйде, зулмуну юрютмейген кюйде, эгер биз биревге зарал этген бусакъ, зулму этген бусакъ, шолагъа гечмеклик тилеп, бу дюньядан гетгинче гьалаллыкъны алагъан кюйде, тангала къыямат гюн болгъан заманда не акъча да, мал да, таныш-билиш де ёкъ заманда о гьалаллыкъны алма къыйын болажакъ. Шону англатмакъ учун имам Навави рагьматуллагьи алайгьи бираз кёп гьадис гелтирди шунда. Аллагьу Таала насип этсин барибизге де инсанлар булан аралыгъыбызны таза юрютмеге, ачыкъ юрютмеге, биревге де зулму этмеген гьалда. Эгер зулму этген бусакъ, Аллагьу Таала эркинлик берсин, гюч берсин шондан гьалаллыкъ алмагъа. Ва къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала бирибизни де бойнубузда бир адамны алдына намусундан къоймасын, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.